Living easy, living free, season ticket on a one-way ride. Asking nothing, leave me be, taking everything in my stride. Okupili se pre neki dan u Svetićevu vlasnici dugouhih kopitara sa svojim ljubimcima iz Subotice, Mola, Čantavira, Ade, Novog Bečeja, Kulpina, Kupusine. Svako je hvalio svog magarca da je najbolji, najposlušniji, najbrži, najpametniji. Opa, kako to, magarac pa još i pametan. Dilemu ubrzo otklanja Jene Sabo iz Subotice, ponosan na svog garavog Kukiku. Svaki čovjek u svom životu ponašanje mora pratiti jednog magarca kako se ponaša i može od njega tu što naučiti, preko ponašanja. Ja cijenim magarca zbog svoje kože, zbog njegovog prirodnog mesa, koje je zato kojeg možemo držati, od kojeg možemo, ajde ipak nešto mora magarac da radi, ali s druge strane, kad ni zašto nije, dođe novembar mesec, dođe krmača i fino kobasicu. Nema holesterina posle magarčinog mesa.